Puriani Tuhata, Lasma Dihita Amang, Inang, Naposo Bulung, remaja, na mandohoti acara secara live streaming, taparade maroha, dot pikirata, martangiang, nahom mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapuka mapar minggota di bagasan sadarion, marene mahita sian buku ende nomor 565 ayat sada dot 2. Mar hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natu mau palangit, dohot tanoon. Amin. Mangasahon debata say hamonangan do ulahonota, ngot maho alepar hinaloan, tar sunggul maau, dibuha siang hari. Pujioko maho ditonga-tongani akabangso, ale Tuhan. Ende honoku maho ditonga-tongani akamarga, haleluya. Yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, saya lehon jalapa tubuh ma dihami hapor siaon nasitong, tambai ma hapor siaon nami ganup ari, asalam togu, lehon ma dihami holong ni roha naso marpangasi, asa holong roha nami diho, dohot bidongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon namangolu, asa marlas ni roha hami, mambayen lomo ni rohami. Saya oloi ma pangiduan nami, ala anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Oh,
angikon hamu mapatik ne debata, ima patik naparjolo, satu patik pasapului. Patik naparjolo, audo Jahoba de Batam, Nina de Batata, dang jadi marakup au bahenonmu de Batam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di Banua Gijang, dohotna di Banua Tongawon, rodina di bagasan ek na ditoru di tano, yang gotung gabe, si sombawon, manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang gosoture dalanna, aihona uhum nado, sogot akan namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot amuma pabadiahon ari minggui, dinaonom ari maulahamu nasa siulaononmu, alai ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de Batam doi, dang jadi homangula anggodina sadari, manang anakmu, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposum boru-boru, ro di pinahanmu, ro diisi ni huta ni halak, pe na magebati hutam. Aidina onom ari do di topa de bata, langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi, maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni do umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradian nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon budo natorasmu, asam martuaho, jala leleng mangolu, di tano nani lehon ni Jahoba de Batam, diho. Patik panopon, unangko pamunu. Patik papituhon, unangko pangalakup. Patik pawaluhon, unangko manako. Patik pasiahon, unangko olo makatindakon hata naso tutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taringotu patik nasapului, odo. Ahudo Jahoba de Batam, Nina de Batata, pargogo naso hatu dosan jala parimas, siluluhon dosani ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinoparni aka naso gogo naso go roha di au, alai asidor waku di aka nama ribu-ribu, aka namar holong ni roha di au, naso mangalausi patiki. Ima sahatna atong rap magido gogo mahita tu amata debata, ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulhon na hobar tu patikmi. Amin.
duk be marwata diadopani debata, tatopoti madosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami nadi bonagijang, para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hamido dosa dohot pangalosion nami nagodangi di jolom. Tatap mahami marhite-hite asini roham, jala sesama dosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amen. Tabegema hata baga-baganya debata taringot tu hasesani dosa. Mutsat pe akadolok jala humutal akarobean. Alai anggo parasini rohaku nasotupa mutsat sianho. Jala padani hadameokku nasotupa humordit. Nina jahoba siasi iho. Hasangapon madi debata nadi jijang. Amin. Tabege mahatane debata turpuk epistel tuhita di hari Minggu sadarion imana tarsurat sian 2 Hesekiel ayat sada 1 ayat 5 tajahama marganti soring. Jadi hidok ibana matuau ale anak ni jolma ojakon ma patmu asa mangkatai au tuho. Dungi uju makatai bana tuau, bongot matondi tu bagasan au. Laos di pajonjong au di patu, gabe manangi-nangi au tu ibana, na makatai 2 tau. Dungi hidok ibana tuau, ale anak ni jolma, auma marsuruho tu halak Israel, tu bangso akana maguturi dopak au. Nang nasida, nang opu nasida, saya marbalik do sian au rasi rasa sadarion. Au matongon marsuro tu anak, akan apir bohi dot natakang maroha, jala dononmu matu nasida, buti hatani Tuhan Jaoba. Alai anggo nasida, manang tangi hononna manang dang ay bangso paguturi do nasida gabe jiboto nasida naung adong panurirang sada di tonga-tonga nasida. Ima sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
Saat tidakon maha porsiotai, songonahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di depan Jehovah, ido ama pargogona suatu dosan, natu mau palangit dotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni depan Jehovah nasa sadai, imana tido si Maria, nagabe-gabean siato di parbadia, adorang suabubuhan. Ido tuata atau mona bernit di panguhman di silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang. Na tua tu banua turu dung ditanom, namulak mangulu di hari pakuluhon, nama anak suku, lahu dusukan berbuat Jehovah, amanai berbuat nasab, isi maibana, lain tanah, mungkin harap nama mulu, hot nama teh, au porsia atau di parbandia, jalan son sadar dia kata dia atau panah Kristen akan dapat dia, hot kesan dosa. Rohot ngakai namanya, mulak mangulus untuk kehendak kaum mate, rohot kehanguan nasa suka. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Palimahon Dung Trinitatis 4 Juli 2020 sada. Topik Minggu Borhat Maho Jala Bari Tahon Ma Hatani Tuhani. Naparjolo Surat Penggembalaan Siang Pendeta Resort HKBP Pasar Minggu. Dung Sidung Tiktingon Tabegema Surat Parmahanion Sian Pendeta Resort Taringot Tu Pangkobasion Parmingguon ditiki PPKM-on. Paduahon, partangyangan wilayah. A. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu partangyangan di hari Jumat tanggal 10 Juli 2020 sada, ima wilayah 10 pitu. Asareta maro tu gereja, jala pinangwidoma, asa sude hitaruas, mangihuton partangyangani di Bagasta secara live streaming. B. Jadwal partangyangan wilayah boima tajaha di tikting naadong di hita. Napatuluhon pandidion nabadia. Pandidion nabadia alani situasi namasa nuaengon pandidion pe na di patupa huriata setiap minggu parjolo toktongma diundur sahatu nama mereng hita di situasi nuaeng. Paupaton gerakan Rp1.000 melunasi hutang HKBP ke dana pensiun HKBP. Gerakan Rp1.000 toktongma mardalan laho mendukung palunason hutang dana pensiun HKBP. Palimahon dewan-dewan. 5.1 Dewan Koinonia, 5.1 Seksi Perempuan Dohot Lansia, mamereng tu partikion namasa nuaeng ima pandemi COVID-19, pinabotohon di huriata, sermon-sermon kategorial, masohotma, jolo, alai boima di patupa, marhite zoom. 5.1.2 Seksi Naposo Bulung. Mamereng dina akan namasa ditikion naung lam tutoropna nahona COVID-19 naro varian baru di DKI Jakarta. Hami Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu mamain haputusan asama masohotma jolo parmingguan Naposo songona tapatupa seleleng non alani di parminggion diganti ma marhite na pabagason hatani debata di patupa marhite daring dohot zoom. Tiki nalau pabagason hatani debatai ima nama lebihon amang nama nguluhon amang pendeta Adventus en Tambun STH.
dimulai sian bulan Juli dohot jadwal namangihut. Sada, Sabtu 10 Juli 2020 sada, pukul 10.30, tema menghangoluhon hatani debata. 2. Sabtu 24 Juli 2020 sada, pukul 10.30 WIB, tema Youth Called to be a Servant of God. Boa-boa namangihut manang mandapat akses link Zoom, boima maghubungi Humas Naposobulung HKBP Pasar Minggu, Zevanya Boru Siregar. Naponopon pernikahan. Sada, pangumun parjolo dohot paduahon, naing manjalo pasu-pasu parbagoson mah gonggomi C simbolon, AMD SOS, SESOS, anak ni amata dokterandes mangapul simbolon SHMM, tubuni inata Rebecca Rehulina Meliala Boru Sembiring SEMM, alamat Jalan Kemuning 1 nomor 26 RT 08 RW 06 Pejaten Timur Pasar Minggu, wilayah 7. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot horoana Elisa Martika Boru Tampu Bolon ST, Boroni Amata Situa Dr. Andes Syarifuddin Tampu Bolon MSI, Tubuni Inata Susana Boru Harahap. Alamat Jalan Menteng Atas Selatan 1, RT 6, RW 12, Kelurahan Menteng Atas, Setiabudi, Jakarta Selatan. Ruasni HKBP Menteng Atas, Resos Menteng. Pamasu-masuan patu paon di hari Jumat, sia Juli 2020 sada, pukul 8 WIB, di HKBP Jati Sampurna. Di pasu-pasu tuhatama sakap pardongan sarepeon nasida. Napa pituhon dak danak nasorang a di basa-basahon tuhata do dak sada dak danak bawa di hari Senin 26 Juni 2021 tu keluarga Budi Maringan Simanjuntak Bertua Ernida Boru Hutahayan, alamat Jalan Lenteng Agung nomor 89 RT 1 RW 8 wilayah 3. Hipas do dak danaki songoni nang natorasna. B. Di basa-basahon tuhata do sadadak danak bawah di hari Kamis sada Juli 2020 sada tu keluarga Leonardo Panjaitan Vivi Novaluna Boru Purba, alamat Jalan Masjid 4 nomor 71 RT 8 RW 11 Kelurahan Bidara Cina Kecamatan Jatinegara wilayah 14. Hipas do dak danaki songoni nang natorasna. Pawaluhon ruas na marulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude parhaladu nihuriata HKBP Pasar Minggu pasaton selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan mah dihamu sude ruas nihuriata. Guar-guar ruas na marulang tahun di Bagasan Saminggion mulai siang tanggal 4 Juli 2020 sada sahat tu 10 Juli 2020 sada boima tajaha di warta jemaat naadong dihita. Hatani debata di nama ulang tahun imah karena kita ini buatan Allah diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. Tikting naso jinahahon dohot parhepeoni huriata boy mata jaha di tikting naung di parade huriata. Songoni matikting dihita di Bagasan Saminggion tabegema surat sian pembalaan na terkait pelaksanaan ibadah di masa PPKM darurat. Jakarta 2 Juli 2021. Kepada yang terhormat seluruh warga jemaat HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu di tempat. Kiranya Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja menyertai, melindungi, memberkati, dan memberi kesehatan bagi kita umatnya HKBP Pasar Minggu. Menyikapi kondisi pandemik saat ini dan surat-surat dari unsur pemerintah, Kemenak, Gubernur, dan pemerintah pusat tentang PPKM darurat Jawa Bali, juga memperhatikan surat
penggembalaan pimpinan HKBP Distrik 8 Jakarta, bersama ini gereja kita telah berkoordinasi dengan pemerintah setempat, yaitu Lurah Tanjung Barat, menyangkut peribadahan di HKBP Pasar Minggu. Negara tidak melarang peribadahan dan harus tetap melindungi umat beragama. Dalam masa PPKM darurat yang baru ini, terbit 1 Juli 2021, maka HKBP Pasar Minggu titik 2. 1. Akan tetap melayani peribadahan dengan live streaming. 2. Untuk mendukung pelaksanaan live streaming, maka yang hadir di dalam ruang gereja adalah A. Petugas organ, piano, song leader 4 orang. B. Petugas multimedia 3 orang. C. Majelis dan keluarga 20 orang. D. Seksi kesehatan 3 orang. E. Jemaat 30 orang yang benar-benar kondisi sehat. Dapat mendaftarkan diri melalui Sintua wilayah masing-masing dengan mencantumkan nama, wilayah, dan waktu ibadah pagi, siang, dan sore. Jumlah 60 orang dari kapasitas ruang ibadah kurang lebih 500 orang. 3. Untuk ibadah tanggal 4 Juli 2021 akan berlangsung 3 kali, yaitu pukul 7 sampai 8.15, pukul 10 sampai 11.15, dan pukul 18 sampai dengan 19 WIB. 4. Untuk ibadah tanggal 11 Juli dan 18 Juli 2021, kita ibadah 2 kali, yaitu bahasa Batak pukul 9 dan bahasa Indonesia pukul 8 WIB. 5. Gereja menghimbau kepada kita seluruh warga jemaat HKBP Pasar Minggu agar sungguh-sungguh mendekatkan diri kepada Tuhan dengan mengikuti ibadah minggu dan pertanggihan di rumah masing-masing. Dan marilah mematuhi menjalankan protokol kesehatan. Demikian surat pengembalaan ini kami sampaikan, kiranya seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu tetap saling mendoakan, terutama bagi saudara-saudara kita yang saat ini dalam perawatan kesehatan akibat virus COVID-19. Kita percaya bahwa kuasa Tuhan akan menolong kita dalam setiap pergumulan kehidupan kita. Teriring salam dan doa atas nama Majelis HKBP Pasar Minggu, Amang Pendeta Resort, Pendeta Sobok Simanjuntak, STH, MM. Terima kasih, Amang dan Inang.
Kami ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta hama kadongan saha porseon sudehi tanwaeng ruas ni Huria Kristen Batak Protestan Pasar Minggu Resort Pasar Minggu nama muji tu hatta namar minggu di inganan Nabi Noaingon tabi dohot parhorasan hahipasom ma pasahaton nami tuhamu akamanami do inanami sudi ruas ni huriatta sikola minggu remaja naposobulung nang akana tua-tua nami oras madihita saluhuna barita nauli di parsaurata di mingguta sadarion imana dienet sian evangelium ni si Markus biddu onom mamuka sian ayat onom B sahak rodi ayat 10 tulu huzahama dihita laos diliati ma akahuta nasaluati mangajari dungi di zuma na 12 zumonok dipukka ma marsuru nasida mardua-dua dilehom matu nasida huaso mamaksa akatoddi nahudar jala diorai mabuanon nasida manangaha tu tongad dalan manang roti manang hajut manang hepeng di hohospe daholan tukot alai dinggaddo marsipatu hamu jaladang jadi pakyomuna baju-baju dua ninna laos didok tunasida iya dung dibotongoti hamu jabu disima hamu mian paima borhat muse muladongi sini hutan nasulu majakon hamu jaladang ditangihon hatamu tadi kon hamu mai laos pirpir hon hamu ma nang orbut nalohot di totmuna bahen panidangion tunasida jadi borhak manasida marzamita madokon pau bahon roha jala torok do sibulis di pabali nasida lan nahatsitan dimiahi gabe malum dibahen ima sahak ni turpukta kurian itu hatta hama kadongan saha porseaon di bagasan gor ni tu hatta Yesus Kristus songon naung somal tatusi jala tahanguluhon bahkas sude huria nadong di tonga-tonga ni portibion tulu marumang ni ulaon pajuon ni huriai ima nasomal dohot padohan parjulu marturia manang panidangion manang kesaksian napaduahon ima koinonia bersekutu manang persekutuan napatuluhon ima naginoranna ulau pajuon ni huriai diakunia ima ulaon pelayanan di ulaon parasini rohaon
Hurian itu hatta hamo kadongan saha porsiaon sada sianiman waing. Gabi barita nauli jamita di tonga-tonga ni huriatta. Taringot tu panidangion manang kesaksian. Manang ulaon marbarita nauli. Para raton hatani debata. Barita haluaon, barita lasni roha. Manang ewangelion. Di tonga-tonga ni minggutta sadarion. Dimulanai Jesus sadiri do anggo pasahaton berita naulii songon ibana naro tuat siap banua gijang nasinuru ni debata asa songgop harazaun ni debata jalataruli haluaon portibion di loho Jesus mai marhitiak kana mangajari pamalu makana marsahit asa sude lam tikos jolma mangulu di bagasan Tuhani mangulu di bagasan berita nauli mangulu di bagasan hatani debata asa sude jolma di portibion tungulu namarhamu baun ni roha alai dang satorusna tuhatak Yesus Kristus di tonga-tonga ni portibion lahu mangulahon ulaon na pinasahat ni Tuhani ido bay ditudo tuhatta Yesus Kristus adong di bagabi panurirang adong di bagabi apostel adong di bagabi pangajari 12 ma dipilih ibana naginwaranna sisihan ni Tuhan Yesus Kristus. Para raton asa hatop hicap jala sahat barita nauli di tonga-tonga ni portibion. Asa sudit portibion marparhatopoton ulaon ni Tuhani. Manidangi taringot tu Tuhani. Asa sudit zolma di portibion taruli di haluaon dohot hamubaon ni roha. Diturpuk jamita sadarion akka manginang berita persuruan ni Tuhan Yesus dimulanai songon starting ni ulau perberita naulion tuak kasisianna na 12 disuruh Tuhan Yesus berhat memeritahon hatani Tuhani disuruh Tuhan Yesus berhat memeritahon berita naulii adong mapiga-piga hal akka manginang si berengotta songo dia matohattai dohot sisiani lahu mangulahon ulauni na parzulu sahali di bohali tuhatta do akka naposona Yesus mempersiapkan para murid-muridnya dan asal disuruh boti akka sisiani dan asal disuruh akka sisian na 12 borhat alai jumulo do di bohali tuhatta Yesus Kristus mereka dibekali agar mereka siap tangguh dalam pemberitaan Injil itu songo dia mapa bohalion ni Tuhan Yesus dimulai mamarhite turpukon akka manginang ima diajari do nasida jumolo asa jumolo akka sisian nai mangulu di bagasan hata ni debata maka nguluhon berita naulii ala ido tikosna ikut jumolo do akka naposona akka sisianna akka perberita nauli ikom mangulu di bagasan hata ni debata ay molo so mangulu di bagasan ngulu ni akka perberita nauli hata ni debata songo dia mamangulu berita nauli na jinamitahonna songo dia magabesalon ni halak akka naubigisa jamita manang hata ni debata na pinatol hasna alani dibohali na sida diberi pengarahan diberi pembinaan spiritual diberi pembinaan moral asatakas na sida jumulo mangulu di bagasan hata ni Tuhani
na paduahon iko pos rohana di debata. Para pemberita firman Tuhan aka parberita nauli aka sitidang ini Kristus jala gabi kosongonido ng ngulo ni aka naporsiak kamanginang iko pos do rohana di Tuhani. Iko pos rohana di panarihono ni debata. Didok merhite turpukon akka manginang. Unang buak kamu agiaha. Manang hajupe. Bahkan abi na didok hola sadape. Hola tukko dong gumanghyuto na panggilium si Markus. Dohot si Patu. Ala namang go barhod doi tukko mabek katop hicat borhat mardalan dirgos tugus lahu pasahaton ulau ni bahkan diorai mabuan manang si panganop manang dadia pi manang roti pe ninna diturpukon. Na mertudu-tudu dia kamanginang. Setiap orang percaya, setiap para saksi-saksi Kristus jangan takut dengan kuasa Tuhan yang memelihara, melindungi. Na manarihon ngulu nihitak kana porsea. Na sotu paragu do sude sitidang ini Kristus di nguluon. Iko pos rohana di panarihonon, di pangurupion, di padonganion di debata. Laho mangulahon ulaon ni Tuhani. Dang naneng dohonon ni Tuhan Yesus gabe somangan akasisihani bukan. Dang nagabe soporlu manang gabe merbutu haraja songon nidok halak batak sisihani daong. Dang nang dohonon itu hatta dak perlu besi panganon daong. Dang nanang dohonon ni Tuhan Yesus gabi dak perlu be parabiton di tonga-tonga ninggulu ni jolma daong. Alain nang dohonon itu hatta. Iko positutu rohani ganu jolma ikor positutu rohani kasisiani nasari honon ni Tuhani do nguluna. Nasari honon ni debata do hanguluan na. Jangan khawatir tentang apapun juga dalam kehidupan ini. Karena Tuhan itu adalah Tuhan yang memberi segala kehidupan. Napatuluhon akamanginang dukpos rohani papos Yesus rohani akasisiani di paborha manasida merdua-dua dak sada-sada dak sasahala nasida disuruh hatta Yesus Kristus puasa iko benon ni Tuhan Yesus strategi na songoni puasa dang itor 12 niya na asay turboy 12 huta dalanan niya kasisiyani namarlapatad doy akamanginang. Itu adalah strategi penginjilan yang dilakukan oleh Tuhan Yesus kepada murid-muridnya. Asa takas mergogo nasida dan mergogo holat sahalak. Jaladang boy hatop hicat. Jaladang gabe soadong do panidangik saksi diulauni molo holan sahalak. Alanido strategi yang sangat luar biasa yang disampaikan oleh Tuhan Yesus kepada murid-muridnya. Ainang di pada narubi pihak kamang songonido. Ikonaronggo sitidangi mulai topot akazolma. Konaronggo sada dua halak donganna. Buri tasahay di 5 Musa 10 pitu ayat onom. Sadong kesaksian sitidangi taringot tu ulau ni. Adong saksi hidup dakkola nasa mergugo na sida, tetapi ada saksi tentang pekerjaan itu. Ido bain molosahat tamu tu sada jabuin na iturpukon.
Molo saat tamu tu sada jabu, adong masih tidangi. Miyam mahamu disi. Jalari dok. Molo rang di jalo berita naulii. Molo rang di jalo hamu. Adong sada tradisi di halak Yahudi, dohok naso Yahudi. Nah, dianggap menjadi orang-orang kafir akan nasulu tu hanguluan naso parjabar di debata laus ido di gobarhon di turbukon pirhon hamu ma orbuk nasapak ni pak munai nasiat tok munai asadong gabe sitidangi nauksaha berita nauli di si aledang di jalo ditulak jelas sada bodoh honon tudu-tudu doi manang sada kutukan bahwa orang yang menolak itu adalah orang-orang yang tidak akan masuk dalam hidup dan dalam kerajaan sorga. Kamanginang na duai marumang ngizol manang majalo berita nauli mangiutot turpukon na majalo dohok naso majaloi dak partoha be pir homma orbuki alai didok na pedua hon adong go jolma na mangulu na majalo berita nauli i makahala naulu pawon rohana nama jakkon perberita nauli nama jakkok kata ni debata di tongan di bagasna nama bagasna gabe bagas partangyangan gabe bagasna gabe bagas parjupado akan aposo ni debata do parjupado berita nauli na duaima na tarida di bagasan turpukon makadongan saha porsiaon sudido hita terju gabe saksi sitidangi ni Kristusi laho pararaton berita nauli tutu secara spesifik anong makkaulaon na husus tusi hami may parzulu kapartohonan padita gururia Bibil Pro, Diakones, Evangelis, situa. Tutumai. Satu tugas panggilan khusus menjadi pemberita Injil. Gabe ula-ula ni debata. Alayak kamanginang. Sudido nasana porsea. Terju mengulahon ulaum merberita nauli di masa ni pandemi COVID-19 kamanginang memang uhamadohono nate di sommat nal sebetulnya setiap orang tua menjadi imam dalam setiap rumah tangga. Tutu memang dihita na di daerah perkotaan gabe sian virtual mahita online. Lapatan na holan mangihuton. Mulai ate mata dok molo sudido pehita renggas mangiuton mazalo berita nauli marsobba do mamuji Tuhani baik secara virtual secara online secara live streaming alai anggo di piga-piga daerah akamanginang
takas do ikom merpugu do di jabu hari minggu mana kola dua halak pe suami istri mana kola tulu pe manang obat pe do yana konna na toras nama disi gabe padita gabe situa gabe evangelis aikot pimpinon na do acarai ikut jahahonon na do sudi songon agedai jalekon bainon nibana do jamita disi nakpe jamita na pinarade ni kurian na jaha alai kod di jahahon na toras doi na manguluhon par minggu di bagasi takas gabe leader jale sabutullah holat di sini nama partikian ni sudi keluarga sana sudi na toras baik suami atau istri menunjukkan sebagai imam memimpin pemberitaan Injil di tengah-tengah keluarga di setiap keluarga-keluarga kita. Belum baru kan biasanya songonido. Adung manguluhon isaha do potom, isaha tangiang manopoti dosa, satu nama nutup. Hanya umumnya di situ satu kesempatan besar. Termasuk di saat-saat masa pandemion alana takas dodohono na kamanginang mula dong ko pe marmiam-miam martangiang hatani di mata di masa-masa na sangat mencekamon na suliton kupikir sada kegagalan ni haporsiaw dui dihita justru situasi dan kondisi sekarang harus memperkuat iman kita harus semakin membuat kita betul-betul tunduk dan taat kepada Tuhan. Sipata gonjang ganjing donang pangat tusion. Kedohono do sejami tahun. Holam mempersoalkan kata tutuk penuaing. Moldo diterjemah sudi. Danga dong ditutup nega raum marsoba tutu hatai. Daung. Danga dong didok libur beribadah. Ala didok beribadah di rumah. Danga dong ya libur gereja. Atau rumah ibadah manapun tidak ada yang libur atau menginang. Bentuk pelayanannya yang berbeda. Kemarin-kemarin sebelum kita live streaming, gereja kita rekaman. Lalu rekaman itu di mana mang dibikin? Di terminal, di halaman, di gereja juga kan? Tak mungkin kita di halaman pendeta sana rekaman. Atau di situ kita live streaming. Tentu di gereja. Semua sekarang sarana itu difungsikan, hanya lewat itu yang bisa kita melayani agar pemberitaan Injil tetap jalan amanginang. Oleh sebab itu setiap keluarga sebagai pemberita Injil akamanginang akan para raton berita nauli jalan mangulu di bakasan berita naulu. Justru dalam situasi-situasi yang sangat sulit sekaranglah kita unak bagudak kuroha. Unak pagudakku menebay beban pikiran. Unak pagudakku mabasi dalian. Kita tetap tunduk dan taat dan menjalankan bagaimana peribadahan kita memuji dan memuliakan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita ini. Alanido kamanginang sada ipola ni hartaridan ni halak nang mangulu di bakasa berita nauli mangihutot turpukon didok bau bahon roha mubama
Ido ba saya maus tado aka manginang. Ya, ido opung iba saya maus sudah di poda hukyat tu iba. Saya maus doi. Rupa do amang dang bui ba udah. Anggoro habui do ninna. Ala memang na Zulu. Songoni do. Tak songon noaing gope hebat ni mekapon. Daong. Ay badak nyopung iba na beruon huingok dope. Hula dua macam bo. Adong merpalastik gue. I palastik nomor 4, nomor 5 inna. Hula ni do badak. Hula ni do badak nyopung iba. Uluro tinak kotakko otik. Ay saya pinikir manangaho. Hula dua macam bu badak. Nomor 4, nomor 5 manang na malapatan nomor 4, nomor 5. Iya, tu itu ni babe sangat opi tikik kesdi nomor 3 do badak muinna turongan na. Dak songon noaing. Ayang go noaing akka manginang. Hidup besay tarok. Ya, anggong ngamurulah-ulah wakuro sa jamitaku, gak bisa ada contoh. Di Tikiba SMP, Tikiaw SMP, nabagagan na buru binereng, satu SMA iba nakariting. Marsilub ba kariting ko solmay si. Ipiu-piu, turusak kawuk ngay, itaon ito ray mudum. Itaon, asa kariting. Hape noaing satoki berubah do. Iya. Dangulo bisolman noaing keriting. Sampai digosoki do bunga asa tigor. Ado alak muna namang gosoki setrika rambut itu. Saya selalu bilang setrika rambut itu. Karena memang dia dipanasi kan, kalau nggak dipanasi. Jadi igosongi do bunga. Asa tigor. Begitulah nuansa wajah manusia sekarang cepat bisa berubah. Isi do bintang iklan ahitahe. Cina ini dongan na. Mas pion. Isi ngamatuai. Titi puspa. Ido. Terus poso berengon. Buhina kan. Alay ngot tamu mamate rotonge. Datung kami menguli terus. Los bui beba terusian plastik buhion enggak lah. Ya, mati dui. Jalatong ko tarida na matua. Unak polay tukak-tukangi ade. Artinya itulah dunia. Sisi luar bisa berubah. Pardurobo itu dipoles solma dengan uli herana labok idaum bohi. Hape ulam manuguk naidang isi bebadaki kariting sudi bohine. Hidup bemolomar pesta hida gudang hamya mamon salah alamat. Iya na tahamin na. Hape ilabunga do. Ala gati sudi rupana. Terbalik tu nani dok nyopungi bayi. Opungi ba madok. Rupa ronya amang dang bui. Pawauda. Anggoroha bui dono. Sekarang itu terbalik amang inang. Wajah pernak-pernik manusia bisa berubah. Tetapi hati manusia yang susah untuk berubah. Bahasa di dokter hatta Yesus Kristus ikomu bado. Ikonolo do pawaun roha. Di baron nakik tung na Hesekeli bangsa Israeli akan natakang roha akan nazuka roha tu si disuruh panurang Hesekeli puasa ay mulo rang ulo mu bazol mago may bana di bagasan hamagwanna mulo parjaha ibana mate may bana di bagasan hazahatonna mulo natakang ibana mate may bana di bagasak katakangonna mulo pargabus ibana mate may bana di bagasak pargabusonna mate may bana tu hamatian sisa liling-liling na. Alanido
holan barita na uli do hatani debatado na bui paubahon colma. Jika firman Tuhan tiga manusia tidak hidup dalam firman Tuhan, dang mungkin buimu barohana. Hidup benarong edetai, tung nabu barohaku di bain Yesusi, dung Yesus maringan diau. Hanya Yesus yang bisa memperbaharui, mentransformasi kehidupan ini. Hanya firman Tuhan yang mampu memperbaharui. Ai holak katani Tuhan itu bui gabe sormina pai baruhon nguluni zolma. Ai hatani debata doi. Ai hatani debata Kristusi doi. Nuaing bohama hitak kamanginang mangulu di bagasan barita nauli. Parpudi sudi mahita gabe ula-ulan itu hani mangulahon ulaw marbarita nauli. Muluhuriatta hakabipi las dorohatta saya mangulur bedihita zending. Jala mangula dupe satun waing di piga-piga daerah dohot akan memandirikan piga gereja termasuk songong gereja Kristen Protestan Mentawai. Alaidang mergugu ya mang meludak sudi hita mangurupi ulaun ni hakabibi dang mergugui kodohot dohita manupahi ulaun di parbarita na ulion. Songonido nang huriaw na kamanginang dang mukib mampu manidangi, mampu mardiakoni. Muludang ulo hita terbuka lau pasahaton berita na uli di tonga-tonga ni huria. Asa tardungdung ni huria lau makumasi totut ko sudido hita berperan aktif. Dakola pasahato pilihan ipemulutuk si pata taingot. Alay dohot do ng roha pikiran na membangun. Asalam sahat barita na uli di tonga-tonga ni huriaon. Tug tiap pribadi naktuluar pe. Ay holak kita na madipaima Tuhani mangulahuni. Orang-orang percaya kepada Kristus yang telah dipanggil itulah melalui rohnya menjadi saksi-saksi Kristus di tengah-tengah dunia ini. Hurie songon hapataran ni pamatang ni Kristus. Gabi si tidang ini Kristus di tonga-tonga ni portibion. Lahu mangulahon ulahon sudi padzuon ni huriai. Tokin nari unga pinasahat kamanami na namin waing na tinggal di tongan ibagas Nabi. Piga-piga ruas ni huriatta mungkin ikos si parukil honotta di tonga-tonga ni pandemikon. Dakkolas si tangya konon. Alay mungkin ikon butuh uluran tangak kita. Songon hapataran hataridan ni barita nauli nang mangulu di bagasak kita. Ngupasat tami ditikin hatop. Lau mardalam ma diakoni ni huriatta lau medungdung alani pandemi COVID-10 siaon. Melihat keadaan sekitar kita, jemaat-jemaat kita di sini, tentu kita semua harus mau melihat itu sebagai kesaksian kita akan pemberitaan Injil. Asa sudi taruli di haluaon dok las ni roha. Namar sahiti pe koboy marlas ni roha marhiti hata ni debata. Marhiti na tadungdung nasida. Nang marhiti kapabahenan akaina makesaksian akamanginang nabuy benota sa sudi buy tarida naung makanguluhon barita nauli hita nasiat to hatta Jesus Kristus alani hatid dakkom matuhani
gabe maho, gabe sitidang ini Kristus. Nah saya toktong mangulu di bagasan berita nauli, jala dohot mabaritahon berita haluauni, amin martang yang mahita. Mulia tema rohanami di hoa li Tuhan, taruli hami di berita nauli di minggu nami sadarion. Ima asa borhat mabaritahon hatani Tuhani sasudi taruli di haluaon naung binuan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion sasudi ulu Tuhan paubahon rohanabi asa unang tuhamatean dohot hamagoan hanguluan na hamima akasitidangim akanong zinoum gabi halak na porseya diho akanong taruli di bagasan haluaw ni nak tarsahak guar nami di banua gijang marhiti-hiti nak padidion na badiyay gabi sitidangim di tonga-tonga ni portibion ali Tuhan say parguguy mahami sa luhuna asa mangulu di hami barita nauli jala para romu hami para ratoni Tuhan marhiti na bui bainon nami lahu manugu-nugu zolma mangulu di bagasan hatam saya perguguy hami Tuhan sudi lahu mangulahon parsuruammu di tonga-tonga ni portibion hutang yakok kami ma di parminggun nami sadarion lumubi di situasi na sangat dangol nuaingon panggosa-gosa ni sahit nasubui di dani mata nasubui zaman ni tangan ima virus COVID-19 bahkan nunga meragam-ragam nuaing Tuhan goarna laptaba bilangan ni namate naguan hosa taba bilangan niya kanamar sahit ali Tuhan molutong namardu sa peportibion marpamuati maroham dihami salpuhon isudi Tuhan asatuk salpu balaon pandemion siya tonga-tonga ni portibion mulutong ngalannya katakang ni rohanami na sulumu baduali Tuhan ikosongoni ayon ni portibion say marpamuati rohama sa Tuhamu baun ni roha kami marsada-sada sanggiat Tuhan taruli dope hami para rommu gabi ula-ulam sitidangim di tonga-tonga ni portibion hamu baun do na pinangido ni hatam asamu barohani sadok zolma di portibion zalaido turu-turu ni halak naung mangulu di bagasan barita nauli sayolo mahami pay baruhon diri nami zala mangula hatam di bagasak kami asabuin ang hatami lamhu tariatsok kami marperbui di sadok lakka panggulmiton ni ngulu nami tangyak konon nami matuhan sudi ruas ni huriam hakabipi pasar mingguon natongom marsahit ali Tuhan akasahit na somal alani hagalion ni pamatang pardagingon alani umur parguguy Tuhan nasida pamalum siyan parsahitoni natohon na virus COVID-19 siyon ali Tuhan ali Tuhan tuhoho pasat kami sudi ruas ni huriam hakabipi pasar mingguon dak kagwarak kami Tuhan sada-sada nasida na di rumah sakit manang na dijabu pe Tuhan nuang isolasi mandiri Tuhan pasu-pasu masih panganon sinumo nakaubat na pinangan nabi dalam mutu amham mangalihon hagugun ni pamatang asatalu pirusi siyan daging nabi tanggal sahiti gabi hisar pamatangna gabi mirja-hirja kiwana Tuhan mamuji doh pasang apong guarmu
Asaka manidangin na sida pabuah horo parubat na sumurong na pamalupon ibana. Gabi girgir manangin-angin ang hatam doho manidangi ho di tonga-tonga ni portibion. Pamalum matuhan sudiruas ni huriam na tongon marsahit nuaing. Nangakapakobasyon di tonga ni huriamona li Tuhan. Na komarsaringar do hatam ditiki naune doho nasone. Di situasi manang nasungod dia pe ikot toktong do Jesus Tuhan terida di tonga-tonga ni portibion hatam nasulo salpui toktong ikom marsaringar manang sungod dia pe Tuhan patupaun nami marhiti huriamon sa toktong mangulu ruas ni huriam di bagasan haporsiaon dohok barita naulian nilihum magugutu sudia li Tuhan tim pelayanan di huriamon parhalado tim multimedia, tim medis, song leader, tim musik, sa toktong buhay Tuhan marurup pelayanan nami di huriamon selama di masa-masa suliton marhite pelayanan virtual alaholanina mabuhay tarpangasahok kami nuaik Tuhan madungdung sude ruas ni huriam ditongan ni bagas nabi ditongan ni nganan nabi pahipas sami sudi Tuhan sabuhi tok-tok kulahuk kami ulon nami ditongan ni Zoromon marsangak matuhang warmo ala Kristus Yesus Tuhan nami amen. Urian itu hatta makadongan saha porsyaun ditonga-tongan ibagas tabi nuaing sian las ni rohatta tutu hattai tapasaha ma tok-tok pilihatta tuhurian itu hatta mared de mahita. Tulu Kodobo ano talarita Tuwe kakaro rajaye Ilehonana sasadana Manobus mardosa ini Manobus mardosa ini Ay namin sarlo hati uran Lumasan bulan amin O asabi Kristus otong Sa iling-iling Tatang Yakoma Piliata Ali di bata aman namin na di banwagijang horo harorwan ni saluhut si lehon nadinggan doho nasa uli basa na mauliutus.
Upasat hami masian nanil hummi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo magaywa na hujus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu para siya kami pilihan non patibulhon harazom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalang hutad hami gudang ni silihol-lihom itu hami. Asalang gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami dari Banua Gijang sai pinurbadia magwarmo sai Roma harazaumo sai sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon dari Banua Gijang lehom matuhami sadarion hanguluan siapari si samba dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siento hatta di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala sayasi marohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasahorhom madamena tutodim. Shalom Horas.